Governu deside estende mandatu Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, Régio da Cruz Salu, to'o loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e. Iha sábadu fin de semana ne'e, Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deside ona estende tan mandatu Prezidente Autoridade RAEOA ho nia dirijente to'o fulan Dezembru tinan ne'e. Proposta Governu ne'e aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi husu atu estende mandatu Prezidente RAEOA ho nia dirijente sira, no proposta ne'e konsege hetan aprovasaun. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa afirma, Prezidente Autoridade RAEOA no nia dirijente sira mandatu durante fulan 3 no hatudu progresu di'ak tebes, tanba infraestrutura báziku iha postu, suku to'o aldeia kuaze kobre hotu. Sira ne'ebé ke ba atuál autoridade RAEOA nian ne'e, até 31 de dezembro, agora sira tama ona, sira ne'e knaar ne'e, servisu iha fulan 2 laran ona, fulan 2, no agora ita tama to'o dezembro, entaun sira mandatu ne'e estende até dia 31 de dezembro. Mandatu fulan 3 de'it, mas muitu hatene katak hanesan debate orsamentu RAEOA nian, semana rua ikus ne'e, estatístika hatudu sira-nia dezempeñu di'ak tebes, liuliu infraestrutura báziku sira, estrada ba postu, suku até aldeia sira iha kuaze kobre hotu ona iha RAEOA nian durante governasaun RAEOA iha señór Rogério Lobato nian to'o atuál Prezidente Autoridade ho nia servisu, nia ekipa tomak nia servisu, ita espera katak to'o sira-nia mandatu ne'ebé hotu iha 31 de dezembro tinan ida-ne'e, bele iha progresu di'ak. Mas ami espetativa katak ekipa foun ida-ne'e ho mandatu fulan 3 de'it, maibé ita bele haree katak sira-nia dezempeñu di'ak tebes. Nia esperansa, ho sira-nia mandatu fulan 3 tan ne'e, bele hatudu progresu servisu di'ak liután iha RAEOA. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.